Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dengan Master Fitron Indonesia mencoba memberikan penjelasan tentang vaksin aroma aktif. Vaksin aroma aktif ini adalah salah satu vaksin yang memiliki fungsi dan tujuan adalah perangsang pertumbuhan populasi burung walet di dalam rumah walet. Vaksin ini ada dua jenis. Yang pertama jenisnya dalam bentuk cairan seperti ini. Terus yang kedua jenisnya bubuk ya, seperti ini. Ya. Jenis bubuk ini nanti bisa diracik sendiri, sahabat walet seluruh Indonesia. Ini nanti diracik sendiri di rumah masing-masing sesuai dengan takaran atau kebutuhan yang diperlukan di dalam rumah burung walet. Untuk 5 liter ini itu bisa dicampurkan air maksimal 15 liter. Sementara untuk yang bubuk ini bisa dicampurkan air maksimal 50 liter. 50 liter air. Ini fungsi dan tujuannya sama. Yang bubuk dengan yang cair. Ini untuk memudahkan pengiriman ke seluruh wilayah di seluruh Indonesia, sehingga kita menciptakan sebuah vaksin dalam bentuk bubuk. Oke sahabat walet seluruh Indonesia, tujuan utama atau fungsi dari vaksin aroma aktif ini adalah sistem perangsang, merangsang penciuman burung walet terhadap habitatnya. Jadi ketika burung walet sudah terkontaminasi dengan aroma vaksin ini, maka sistem aroma vaksin ini akan bekerja secara aktif baik di dalam ruangan RBW maupun ketika RBW itu terbang di udara, sehingga teman-teman koloni walet yang ada di udara bisa ikut terkontaminasi dengan burung walet yang sudah terkontaminasi dengan vaksin aroma aktif ini ketika berada di dalam rumah burung walet. Terus yang kedua, vaksin ini sistem rangsangannya sangat peka sekali terhadap burung walet, sangat sensitif sekali, sehingga memerlukan sedikit vaksin saja. Itu tidak perlu kita memvaksin dinding RBW, cukup yang kita vaksin itu adalah sekat ruangan dan void saja, dinding tidak perlu. Kalau untuk melakukan penyemprotan dengan sirip bisa dilakukan dengan cara spuyer embunnya itu dibikin berasap. Jadi cukup sekian penjelasan dari kami Master Fitron Indonesia. Nanti juga bisa diakses di YouTube bagaimana sistem penyemprotan yang kita lakukan menggunakan vaksin ini, baik menggunakan penyemprotan manual maupun dengan menggunakan mesin embun. Oke, terima kasih banyak. Semoga petani walet seluruh Indonesia sukses selalu. Salam Fitron Indonesia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kabutnya mantap. Mantap. Kita hasil penyemprotan ini banyak titik-titik kotoran yang baru ya. Ini ada titik kotoran baru banyak nih. Nih pemirsa, ini banyak beberapa titik. Teman-teman, ini kita berada di lantai 3 ya. Ini ada burung ya terbang ya. Ini ada burung terbang. Ini. Semprot bro, oke, semprot. Nah, ini poinnya ya di atas. Ini kita melakukan Paman Monte bro. Ini ada titik tai baru ya. Ini ada titik tai baru. Ini sementara dia akan memoles di sini. Ini di dalam juga banyak titik-titik tai baru. Ini hasil vaksin aroma
aktif ya. Ini RBW-nya usianya kurang lebih 3 bulan. Ini ada kotoran baru ini. Ini kotoran baru ya. Kemungkinan akan moles ini. Kamar aja mau semprot mega ya. Ya, ini kita sementara melakukan penyemprotan vaksin. Ya. Ya. Ini saudara ada kotoran banyak. Ya, ini ada sarangnya ini. Ya. Ya. Semprot ya, semprot. Sampai berhasil semprot. Ini kita berada di lantai 3 ini, ya, dengan melakukan penyemprotan vaksin aromatis dari Citron Indonesia. Ruangan mana sempur ruangan mana? Coba sampai nah. Aja nama Abu Sirip nah. Ya. Ini kita ini ada tumpukan tai baru ya ini. Sejak 2 minggu tidak dilakukan penyemprotan, ini ada tai baru ini. Ya, mungkin sebentar lagi akan moles. Nah, ini juga ada tai baru. Ini ada beberapa titik tai baru di dalam. Ini, alhamdulillah beberapa titik-titik ya gumpalan kotoran walet baru ini. Ini artinya penambahan yang nginap sudah lumayan banyak ini. Jadi aromanya ini sangat bagus sekali ya. Aromanya ini sangat disukai oleh burung walet, sangat disukai juga oleh manusia. Jadi RBW ini tidak pernah dilakukan penyemprotan dengan kotoran-kotoran yang berbau busuk begitu. Ya, alhamdulillah lumayan banyak penambahan ya. Lumayan banyak penambahan kotoran-kotoran burung walet. Ya, bisa dilihat 2 minggu sejak 1 bulan setelah penyemprotan ini dilakukan kembali penyemprotan. Alhamdulillah lumayan ya kotoran-kotoran burung walet baru. Di lantai dasar ya, ini di lantai dasar juga ada penumpukan ya, penumpukan tai ini. Ini ada telur bebek ini sejak awal RBW dibangun ini. Ini dari lantai 2. Ini kita berada, ini ada kolam ya. Ini sepanjang ini kolam. Ini siripnya di atas. Nah, ini ada CCTV nih.
penyemprotan di lantai pertama ya. Ini kotoran molek baru. Dirantang cemara menambah kerinduan. Lepas senja remang melingkar langit, tak terasa